Hola. Hola. Yo estoy con mi hermana. El día de hoy vamos a hacer la casa embrujada. No sé si vieron el video con una amiga. Yo hice con mi hermana ahora. Porque ella se moría de ganas de venir a este lugar. Dijo la que está aquí en esta casa que nos dejó entrar aquí adentro en el cuarto para investigar un poco. Entonces, ustedes también quieren explorar la casa. O si quieren que hagamos un 24 horas, solamente coméntelo y lo hacemos. Bueno, vamos a hacer el tour de esta casa enorme. Bueno, no está tan enorme porque no es de 2 pisos. También hay gente ahí sentada, ahí disfrutando también del tour, que es un señor, ¿verdad? Entonces, comencemos. Bueno, vamos. Pues este es un cuarto que aquí todo está lleno de tierra y toda la cosa. No sé si ven este polvo. Aquí. Oye, hay mucho polvo. Sí. Oh, no manches. No, ¿escucharon ese ruido? Se escuchó como si tocara la puerta. No sé. Qué miedo. Se oyó un ruido. Se oyó por aquí. Vean. No hay nadie. Y mi hermana fue al baño. Hermana. ¿Qué? Se oyó un ruido. ¿Se escuchó un ruido? ¿Qué? Ay, no, ya tengo mucho miedo. No puede ser. Titi, no llores. Esos son unos tíos que vinieron también a Adiós. Estamos acá. ¿Y qué pasa? A ver. Pues mi amiga fue al baño. ¿Se escucharon ese ruido? No manches. No. Hermana, mi hermana se pegó con la puerta. Hermana, ten un poco más de cuidado. Bueno, vamos a ir allá afuera. Solo de que no caiga tanto el... ¡Ey! Le echó perfume al celular. Bueno, vamos acá. Vamos acá afuera. Titi, mira, solo con los salones contigo. Mira, ¿A dónde se fue papi? este es mi hermanito. Mira, dile adiós a tu tío, mija. Dile adiós, Fanny. Dile adiós. Di adiós. Manda un besito. Di hola, ma. Está comiendo mango. Bueno, vamos a explorar. A este cuartito embrujado. Vamos ahí. Bueno, esperen. Primero voy a grabarles toda la noche. Ok, toda la noche les voy a grabar. Se ve muy oscuro, ¿no? No creo, mi hermanito está llorando en la oscuridad. Bueno, le vamos a abrir, esperen. Pues aquí está mi hermanito. Se vino con nosotros a dormir porque no quería estarse con mamá. Espérate. Creo que son las... ¿En serio? ¿Oíste ese ruido, hermana? Sí. No, Titi, se oyó un ruido. ¿Oíste? ¿Qué se oyó? ¿Oye? ¡Ay, se está moviendo! Se está moviendo una cosita. Miren. Antes de que se vea. Bueno, cierra la puerta. Es que tenemos paz y tranquilidad. Son como las 3 de la mañana. Mira, unas zapatillas culeras. ¿Escucharon lo que dijo? ¿Qué pasó, mi bebé?
intentar dormir a mi hermanito. Aquí se acostaron ustedes. Sí, pero vamos a dormir. Pues mis hermanos están dormidos. Ay, no, qué pesadilla. ¿Qué pasó? ¿Escuchaste ese ruido, mi amor? Sí. ¿Qué se cae? ¡Ah, mi bebé! No, no puede ser. Se ve bien oscuro. ¿Verdad? No manches, no. Ay, hermana, me asustaste. Es una locura de mi hermana. Uy, mi hermana, ¿dónde está? Estaba aquí, justo aquí. Pues mi hermanito ya se fue. ¡Cállate, hermana! Ay, hizo una gritadera. La voy a calmar ya. Pues ya llevo a mi hermanito a dormir con mi mamá porque estaba súper agotado. Bueno, vamos a tranquilizarnos y vamos a... Ay, me dio un pantalón. Vamos a... Este es un ruido. ¿Tú mandaste un beso a la cámara? No. Sí. Ay, hermana. ¿Qué es esto? Ay, pues vamos a dormir un poco más y voy a dejar la cámara grabando, ¿eh? Creo que me echó unos pelos. Es que mi hermanito estaba diciendo guaco, guaco, y nos reímos. Bueno, vamos a intentar dormir. Ay. ¿Qué es ese ruido? Sí, no manches. Ay. Ya, hermana, vamos a tranquilizar a dormirnos. Ay, hermana. ¡Ay, me pegué! ¡Au! ¡Ay! ¡Au! Dijo mi hermana que sintió que le agarraron la pata. Por eso Por eso se pegó. No. ¿Y escucharon esos? Bueno, ¿qué hizo? ¿Por qué? Pinche bonito culero. ¡Corte, corte, corte! ¡Corte! Pues ya va a dormirme. ¡Se abrió la puerta! Mi hermanito entró. Bueno, amigos, ya son como las 7 de la mañana. Ay, estoy súper agotada. Vamos a dormir. No hemos podido dormir. Ay, ay, puta. Cállate, hermana. Bueno, vamos a dormir. Hermana cochina. ¿Qué tú eres bien puerca? Bueno, vamos a dormir otra vez. Y vamos a revisar a la mañana a ver qué pasó con la cámara.
hermana, creo que escuché un ruido. ¿Qué es eso? Bueno, yo voy a terminar este video. Adiós. Bueno, no vamos a hacer adiós. Sino hasta la próxima. Bueno, no, tampoco. Vamos a tener que ver el video a ver qué pasó. Pero ustedes véanlo rápido. Hoy vamos Denle a like y comprobar todo. suscríbanse. Vamos a ver todo lo que pasó de día. Vamos a ver las comprobaciones de la cámara. Hermana. Bueno, dejen aquí el link. Acá. Bueno, ya nos vamos a ir. Ya creo que ya vinieron nuestros padres por nosotros. Adiós. Y esperen, antes de cortar el video, ya son las 8 de la mañana. O las 10, creo. Bueno, adiós. Creo que hermana que tenía papatitis.